Ryan de la a c'haller Anne-Marie buan-tiré, lâret tout an traoù. Gwir eo me zo enfin me zo goullo. Me zo degouezhet 'ba bro Yeye, me zo tont deus bro Yaya. N'eo ket tre memes mod quoi. Hag dre ar bladenn, pezh 'benn oa bet soñjal gober un dra gant kanerien ar vro, oa ket c'hoant ganeomp lâret ar vro zo Tout memes mod. Pezh a gont zo un diferañs etre Rerik ha Môn, peogwir me oa chom ma Mars en Barrig. Ba bez zo un diferañs hag an dud, an daou dud ar stêr a rae goap an eil eus egile. Hag da'm soñj e oa oa ar c'hoari tre re Morn ha Rerik ha 'm boa c'hoant derc'hat ar spered ar soñj-sen 'barzh ar bladenn. Setu deuet eo ma istor ma ket disheñvel zo un tammig memes mod giz Anne-Marie. 'Meus bet chañs gant ma mamm-gozh 'neus digor an norioù dezhañ. 'Meus bet enrollet kalz tud 'meus oan klasket distribuañ bremañ ouzhpenn. Pegen brav oa an traoù, enfin pegen brav eta. Tra lâren mur deoc'h, me zo deuet un tammig 'ba Moan peogwir ma 'm eus familh un tammig 'ba Moan, re 'neus bet Annette me entier peus a anv din oa ti, a oa chom 'ba Kermen un tron-dozh, c'hwek 'm eus e anv din. Lich-Meur, Louis-Meur, 'm eus bet enrollet 'ba n'eo ket Kervouez, just etre Kervouez. Peogwir bet oa kalz traoù tre d'an daou du d'ar porzh Belm. Ar re peogwir treujet 'vize an dud a yae da Parl-Landriot an traoù-se kwa hag a vag. Hag moi 'zo oa an dud niwele a rae ar goap peogwir mat-tre memes ar mod da gaozeal tre re rik ha re molenn. Setu kalz traoù a zo a-bouez an dreuz ha me gav un dreuz brav kwa peogwir n'eo ket gober goap Me c'hoari gant ar gerioù d'an doare kozhel. 'Meus ket evit wech 'meus ket traoù seurt brav-tre. Bon, da'm soñj zo ba dech-pemp 'meus lod, met bon, pas tout. Hag an dra all ivez e kaver an dañsoù e Gureg 'meus lâret Anne-Marie, ni zo war tu Morbin. Hag me komañs a ra dañsoù an avel ba Kloar. Enfin, setu etre ar stêr Laïta Hag àr-lerc'h, an dañsoù an aven zo az n'eo ket 'ba 'n tu all 'ba Didal 'vize ket dañset an aven. Setu komañs a ra az hag e kaver ar bouez ar brezhoneg eo Rik zo staget deus Pont-Aven eo Treun. Hag komañset 'vez an dud de l'Arte d'ar baotred pe d'ar wazed hag c'hwi d'ar merc'hed kwa. Hag pezh zo gwir-tre 'ba koste Neo ha Treun. Tra lâran muioc'h plijadur 'm eus bet. Ha 'oa ket aes kozhañ peogwir n'eo ket hollek tout ar vro. Ha dav oa kozhañ deus un diferañs a oa tre ar parrezioù. Pezh 'm eus rastalet ma zo tre n'on ket bet 'ba Kloar peogwir 'oa tud 'oa evit gaout al labour az. Dech-pun 'm eus lod e 'ba Molen, 'ba Rik, 'ba Neo, 'ba Treun, 'ba Bañleg eo, 'ba Skaer. Setu ar vro 'm eus dech-punet lod traoù. 'Meus ket kaer bet giz Anne-Marie ganin un tammig bordelig. Feuilhoù un tammig e pep lec'h. Bon, moi c'est mort. Hein. Mais dont 'ran benn, hein, meus ar soñj deus... Anne-Marie neus lâret un dra ivez a-bouez brezhoneg, a-bouez ar sonioù hag ar pigis an dud a ui a sonioù. Da'm soñj e vize kanet bemdez gant an dud, evit d'ar soñj. Deus ar sonioù peogwir dont a rae brav atav. Enfin, me 'meus bet traoù chom zouz bout wechoù e klev kemz traoù gante quoi. Hag setu. Gar c'hozh bonhommig kozh biskoazh me 'ma karet Bonhommig 'vo ket aon lârjefer da festaoù lârjefer da festaoù Setu me 'chom en gêr, setu ni 'chom en daou. Setu me 'chom en gêr, setu ni 'chom en daou.